Komisaun D ne'ebé trata asuntu ekonomia no dezenvolvimentu Parlamentu Nasionál kompromete sei tun ba terrenu hodi halo inspesaun ba presu foos iha merkadu. Ami sei problema ne'ebé maka foos folin sai ne'e, ita bele dehan de'it katak ne'e la'ós problema ita de'it, la'ós problema mundiál, ita la'o hela. Maibé ita foin daudaun mós ita promulga tiha ona governu, prezidente promulga tiha ona governu lori ona lei ratifikativu mai iha ne'e, parlamentu aprova, prezidente promulga ona. Maibé liga de'it ba taxa ba iha gasolineiru, taxa importu. Ne'ebé iha tempu badak mós ami sei la'o duni, ami sei tun duni ba halo inspesaun hodi haree katak foos ne'ebé maka stok tuan ka stok foun. Sira stok foun, tuan kalau sira sei fa'an tuir nafatin folin ne'ebé sira hatama. Ba. I stok foun sira-ne'e ita haree. I Ministru MTC mós horisehik, horibainrua iha média katak SELENI sei halo intervensaun merkadu para sei halo, hodi halo komu bele foos nia folin bele atu halo kontrolu foos nia folin, intervensaun merkadu para atu bele foos nia folin bele normaliza, foos nia folin bele.